Ibu, jadi hari ini kita akan melakukan pijat batuk pilek pada bayi Ibu, yang mana bayi Ibu sekarang sedang mengalami batuk pilek ya? Iya, sedang pilek. Baik, jadi tujuan dari pijat batuk pilek ini sendiri untuk mengatasi atau membuat sembuh nanti pilek dan batuk yang bayi Ibu alami seperti itu. Iya, alhamdulillah sembuh ya dek. Semoga sembuh ya sayangnya setelah pijat ya. Nah, jadi Ibu untuk pijat batuk pilek ini ada 12 gerakan, di mana dibagi menjadi 2 tahap. Tahap pertama itu 6 gerakan di bagian depan tubuh bayi, dan 6 gerakan selanjutnya di bagian belakang tubuh bayi atau di bagian punggungnya, seperti itu. Nah, nanti saat saya memperagakan gerak-geraknya tersebut, Ibu bisa memperhatikan. Terus kalau Ibu udah paham, Ibu bisa mempraktikkan sendiri di rumah jika nanti bayi Ibu mengalami batuk pilek lagi, seperti itu. Baik, kita mulai aja ya sekarang. Oke, boleh. Betul di posisi dulu ya sayang ya. Dek. Bismillah, pintar. Jadi untuk bahan yang digunakan itu cukup pakai baby oil. Dari sekarang ya, dengan adik siapa ini namanya? Adik siapa? Siapa dek nama dek? Siapa namanya? Peli. Peli. Baik Dek Peli, kita akan melakukan pijat batuk pilek ya sayang ya. Kita mulai sekarang ya. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Jadi untuk gerakan yang pertama, di sini Ibu ya, dari hidung seperti ini, terus dikeataskan, lalu lalu sampai ke ini, depan telinga. Nah, diulangi lagi, kita ulangi ya sayang ya. Nah, seperti itu. Itu untuk gerakan yang pertama. Untuk gerakan yang kedua masih di daerah hidung tapi di pinggir seperti ini. Ini bisa menggunakan 1 atau 2 jari, diketuk-ketuk begini. Ini fungsinya biar lendir di hidungnya itu keluar. Enak ya sayangnya? Enak ya? Oh ya Ibu, tadi untuk untuk gerakan yang pertama itu yang seperti ini tadi, itu namanya sinus line. Terus yang gerakan yang kedua yang tadi seperti ini, itu namanya check line drop. Nah begitu. Jadi untuk gerakan yang ketiga selanjutnya itu kita pindah ke bagian dada, yang namanya big love. Jadi gerakannya mengusap seperti ini. Kita buat love besar. Nah, enak sayang. Big love, big love. Nah, ini gerakan yang ketiga ya Ibu. Selanjutnya gerakan yang keempat. Yang keempat masih di bagian dada. Tangan kiri kita seperti ini, lalu begini, ya, diusap gini. 1, 2, enak nggak? 3, 4, 5, 6. Baik, selanjutnya gerakan yang kelima, tubi top intercostal. Jadi ini dipijat di antara tulang rusuk. Di antara tulang rusuk seperti ini. Dari tengah 1, tinggal diraba aja Ibu ya, di antara tulang rusuk. 2, 3, dah. Ya, untuk gerakan selanjutnya yang keenam, chest line drop. Di sini gerakannya kita lakukan dengan mengetuk seperti ini dari atas, tapi masih di bagian dada. Ini bisa menggunakan 1 atau 2 jari. Oke, udah selesai. Untuk bagian depan bayi sudah selesai. Sekarang untuk selanjutnya bagian belakang atau bagian punggung bayi. Tiarap dulu ya sayangnya. Tiarap yuk. Tiarap ya. Oke. Pindah posisi. Semangat. Yuk, tiarap. Bismillah. Tiarap sayang, yuk. Insyaallah. Pintar. Bim dek. Pintar. Sayang. Tiarap dulu ya. Ya. Iya. Ya, tiarap dulu ya. Tiarap dulu sayang. Tiarap dulu. Bismillah. Bismillah. Oh, pintarnya. Aduh sayang, pintar. Iya dek. Pintar. Baik, selanjutnya untuk di bagian belakang atau di punggung. Ini pintarnya. Pintar ya anak bunda ya. Untuk gerakan yang pertama di bagian belakangnya ini itu namanya back and forth. Seperti ini geraknya. Enak nggak? Sudah dek. Seperti ini. Terus untuk gerakan selanjutnya neck to bottom. Neck to bottom, tangan kanan disimpan di bawah seperti ini, tangan yang kiri di atas, lalu digini. Enak nggak?
Oke, itu yang neck to bottom. Selanjutnya yang sweeping neck to feet. Tangannya dipegang ke kaki seperti ini, ditekuk seperti ini. Tangan kiri tetap posisi begini dan sampai ke sini dia nantinya. Iya. Udah. Selanjutnya gerakan back circle. Di sini kita mainkan di belakang punggung seperti ini dengan gerakan membentuk pusara seperti ini. Halo sayang. Gerakannya membentuk kumparan ya ibu ya. Oke, selanjutnya untuk gerakan back rain drop sama seperti yang bagian di depan tadi, diketuk menggunakan 1 atau 2 jari. Oke, selanjutnya untuk gerakan yang terakhir yaitu pitching. Di sini kita mainkan jari telunjuk dan jempol seperti ini. Seperti cubit ya Bu. Iya, tapi ini jempolnya nanti jalan ke atas. Ini sama kanan. Nah, seperti itu. Jadi udah selesai Bu, udah 12 gerakan. Bagaimana Ibu sudah paham? Insya Allah paham. Baik. Ada yang ingin ditanyakan lagi? Sudah. Sudah. Baik. Nanti kalau misalnya Ibu masih belum paham, Ibu bisa hubungi saya ya untuk menanyakan apa gerakan-gerakan yang belum Ibu kuasai. Oke.